Swkango sakbedugwi phainai silai patham twinairok NLFT tei ATTF ni adongrok IG Krishnendu Chakraborty bai koksa pandao achukha. Asalo borokni manthai sokthai rokno teibo kaham khe sai mankha. Aboni logi logino borokni bagwi kaisa kaham gosimung bo nahorjakha hwnwi sakha swkango sakbedugwi phainai silai patham twinairokni bodolni khoroksa adong. Miyao main khai kaisa meeting thangkha, high level committee ni meeting, secretary level ni meeting, Sonartoli, Agartala, State Guest House o. Chwng meeting kha, meeting ni chairman wngkha Home Secretary, Government of Tripura, Tribal Welfare Secretary, Government of Tripura, Planning Secretary, Government of Tripura, teibo kwbangma secretary rok tongo. High level committee ni ekta miyani meeting o ekta kaham decision wngkha, wngmani yagulo tei kaisa kaisa part tongo je police proshashan ni torof theke chini cadre ni je accept ni beparo tini teisa meeting discuss wngkha. O meeting o kaham ekta chwng bo bai discuss khlai mankha. Tamni hwnkhe ekta meeting o to joto kokno joto salaimani karone chini IGP, Government of Tripura, Mister Krishnendu Chakraborty, bo balo respond rikha, bini logi tongo additional nini SP Chandan, Doctor Chandan Sahaji. Chwng borok bai kok salai tini motamuti ekta kaham, ekta positive line no mankha hinwi chwng sai mano ta. Non accept tongmani dawi borok accept khaina bagwi buini borok boni processing rok abo wngwi tongo. A processing no twi tini meeting achugo. O processing no dati khlaina bagwi borok chesta khlai tongo. Mo sab next week ni bisingo teisa borok achuknai. Achugwi borok abono final khainai. Khainai abo chini torof theke bo chwng teisa dophai dophai next week rogono teisa sombhabona tongo je teisa koklam salainani bagwi ta. Miya kaisa kaham lama nohorwi phaikha, jeta special economic development package, abo miya kaisa clear wngwi thangkha. Jeta kwchai tongmani abo lama khulukjagwi thangkha. Tabuk jonogonni bagwi, public ni bagwi kaham wngnai, dati daitino o project chalu khlai mannai, chini obono chwng asa. Tai tini je achukmani chini IGP saheb, Government of Tripura, je chini je cadres rokni case tongmani, o case ni twinai chwng alochona wngkha, tei nini accepted ni bagwi bo alochona wngkha, motwi kaham no respond nahakha borok, chini proposal no kaham no respond nakha, chwng aro khoroktham, tinta organization twinai, chwng o meeting tini achuk laikha ta. Hambai. Bureau Report, Chini Khorang.